Industry. Una go dey kill people, innocent souls wey no do una anything. Una fit say una get money pass them. Una get everything pass them. Una go dey do, or you go dey subdue people. Number one, Zubby Michael. Witchcraft activities. The first place I went to perform one day, that one come write for my page. He say, as Nicki Minaj be as Cardi B. I say, as your mama wey dey for village, wey never chop. Some of you can't shop where I'm shopping, Oga. Some of them can't buy clothes where I'm Wetin dey happen for inside Nollywood is not what I'll start describing now. But there's too much gbas gbos going on. I want make una watch this video by yourself. Wait, one thing now, see talk. May his gentle soul rest in peace. He died out of carelessness. This is a very big lesson to Nollywood industry. Five people. Five people is gone. Five. Oh boy, now wow. But follow me, share this video. Love and like. This is heartbroken. And leave your comment for the comment section. Thank you. Junior Pope, please rest in peace. It's a big loss to everybody. It's not just one person. Big loss to all of us. Industry. Big loss. Una go dey kill people, innocent souls wey no do una anything. Una fit say una get money pass them. Una get everything pass them. Una go dey do, or you go dey subdue people. Number one, Zubby Michael. Witchcraft activities. The first place I went to perform one day, that one come write for my page. He say, as Nicki Minaj be as Cardi B. I say, as your mama wey dey for village, wey never chop. Some of you can't shop where I'm shopping, Oga. Some of them can't buy clothes where I'm buying clothes. And I don't need to come and start making noise on social media. Ebe a na-eyi bụ Ọnịcha, Ọnịcha, ọ na-eme nwa otu. Anọrọ m n'ime nwa otu. Ma nwanne ịpịa m pịakwala ya. I no dey for all those people. No weapon formed against me shall prosper. Many of them in the industry are like that. They no dey ever see where person. I don't follow all of them. Go and check my page. I'm not that kind of a girl that wants to be following you. When I know say you hate me, you no dey like my post, and you be my friend before, and I dey help you, I dey even give you food before. I mean, if you collect woto woto spiritually, physically, no be by cow wey you dey kill, dey waste blood o. Oga, I dey do visible things for God, wey God dey see am, say, this one na my own, if you touch am, I go kpai you. You go sleep, you will not wake up. I'm telling you. Nollywood, we no like ourselves. Don't scroll this video, share it because it's for your own benefit. Please, sir, ma, all Nollywood, put it as a law so that we will stop dying. If anybody is ill on your set or fell, collapse, slump, or you feel say the person don die, e get why. Because a lot of people want you out of the way. That person that they might be calling to come and take order, because everybody wants to be the boss in Nollywood. Na me talk, na me do this one, na me dey in charge. Your enemy might be in charge the day of your own. It might be your turn tomorrow. So this message is for the lawmakers in Nollywood. Sir, ma, boss, please let this be a law. Let it be a law that will guide us. This thing is getting too much in Nollywood. If anybody fall down, please rush him to the hospital. You cannot pronounce anybody dead because you are not a doctor. You fit say, I am not related to the person. It might be your turn. It don happen to Junior Pope. It don happen to so many people right now. Okay? If anything happen, do not waste 2 minutes. Let the doctors decide. Your enemy fit dey for table that day, dey laugh, Dey wait make e body dey go, time go dey go. If na something wey go take 20 minutes to revive you, my brother, you don go. Because they'll be watching you walking like as if they are confused. They are not confused. They know what they are doing. They want you out of the way. Share this video. Let it get to the lawmakers in Nollywood. It might be your turn. If you talk say, "Hey, they love me, I am in charge." You wey dey in charge, wey dey for seat, wey dey make the law, it might be your turn. Your person wey dey follow you for back go dey watch you die. So let it be a law in Nollywood. If anybody falls down or sick, the best thing to do is to take the person to the hospital. Let the doctor be the one to pronounce them dead, not you. Not you. Please, sir, ma, all the lawmakers in Nollywood, don't scroll this video, share it because it's for your own benefit. Please, sir, ma. You didn't know that. Everybody knows I don't drag people. You understand me? But when this thing keeps coming on with all the lies, I will have to defend myself at this point. It's so bad. Why do they want to really paint me a bad person? That's the point. And that is the, I am not part of them. I am not. Because if I am, I'm sure if they have anything against me, they would have posted it since long time ago. But they don't have anything against me. I am not part of what they do. But my anger is, why would you want to do me dirty to that extent? Why? Why? Did I do you wrong? No, come out and say it. Say what? Tell the world what I have done to you. Why you want to? Why you people just keep ganging? This news would have been avoided. My heart bleeds. My heart is shattered. I'm totally heartbroken. Obi adịrọ m mma. If only we provided safety measures, because we lost five, I mean five, of my colleagues, crew members. Nollywood mourns indeed. I have not slept properly. If we had life jackets, yes, five. Hi, Orineo. If they had provided life jackets on that canoe, at least provided divers, provided first aid. If there was a, like, a vehicle waiting for something that happened, at least would have rushed them to the hospital. The world will not be mourning. So since I feel like this, how will their loved ones, siblings, family members feel? Please, and please, stay strong. May God give you all the fortitude to bear this great loss. Obi adịrọ m mma. I am totally heartbroken. Rest in peace to the deceased. Rest in peace. My dear, I am done now, but they said I have one extra scene there. Oh, okay. The scene where they said you were wearing a swimming pool. Yeah, in a swimming pool, you were wearing a bikini. That's the scene. You know, You know, huh? You know, They no pay you for the job, Mama. Gịnị bụ, gịnị? Gịnị na swimming pool bikini? How? They say No, me, I didn't read it at all. Moi, swimming pool. As thank God you are not the one that paid me, because I will just drop this script here. This one I want to do sef is an AD for them. Why would you wear bikini? Why would I wear bikini? Bikini for what? Mama, what do you mean by why would you wear Bikini for what? As what? Now, what am I wearing bikini Mama, to go and shoot? AMVCA is around the corner. Do you want to win best actress or what? I don't want a bikini best actress. I don't want am. Bikini best actress. I no want am. Make una no give me. Let me call. Let me Must everybody, every one of us go naked before we go become stars? Abi? PM, PM, go, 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 PM. Junior, stop this nonsense. No, mama, no, mama. No, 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 stop it. I don't like doing job halfway. I don't Stop it. I'm telling you, stop it. Junior Pope, stop it. Mama, I don't like doing job. PM, come. Mama, I no want do. Are you looking? Stop. You say you no want do scene. Bikini scene. Costume, give her my bikini. Give her the bikini. If I read it, I won't accept this work. Mama, go and change, abeg. A bikini there. Thank you so much for